Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. When drunk, see mi drunk. Nah drink when mi a drink. 'Cause yuh drunk already. Nah, mi drunk already. Where yuh fucking know? My shoes are not so. Dem, how mi know some bloodclaat tek it from dem? Go where? Dat mean seh when, when, when? One time. Which shoes mi ever wear fi yuh? When di bump, when yuh put on phone fi mi. Tell di crowd, man. So what mi used to do? Tek yuh shoes, go hide it. It can't fit mi. A nuh lyrics. Mi nuh want dem lyrics. Mi bloodclaat. Go on. No, man, loud dat, no, man. Go on, go on, go. Yo, what, man, unu come here so we don't know. Weh yuh come inna man face for, man? Mi nah inna no face. Dat man yah, mi a talk. Mi get some man waist. Wah gwaan, Elder? Brr, brr. Fence up yuh can't tell a friend dem seh come out a people face. Yuh know seh dem man yah face thing. Dat man nah come inna no man face, bredda. Lie yuh a tell, man. Yuh want somebody come inna yuh face? No, no, woman. Lef di argument. No, di argument. Drop di argument. Nobody nah come inna nobody face. No bother wid dat. Nothing deh. Vibes, yuh know. Yeah, man, deh a whole a vibes with yuh, boss. Same way, yeah. Yeah. Big up yuhself, G Cat. Ratty. Warrior. Give back mi whistle. Yeah. Can't pick up a Ratty. Now try. Oh, give mi a whistle. Remember seh a nuh Christmas yet, yuh know, behave yuhself. Yeah, get tight, yuh know. I said gully man like. I said gully man like. No man yah ever have videos, yuh know. Gully man. Big up yuhself. Big up yuhself, man. A cold sea, yuh know. Any cold, a cold sea. Cold sea. Yeah, man. Yeah, man, a cold sea, man. Gully man, yuh know, bredda. Yeah, man, gully man. A Falklands. A Falklands. Sheep and all dem man deh. Yuh family, yeah. Man, a part a life. Yeah, man. A gully man. So when mi see him pon mi TV, inna mi house, and mi see, mi hear him pon mi radio. Yeah, man, mi a gully man, man. Cold sea. Cold sea, man. Dat bwoy yah, gully man, man. A one cold sea, yuh know. Deh wid yuh family too. Very cold sea. Deh wid yuh family too. Look yuh face, cold sea. Cold sea. Yeah, man. See cold sea. Yuh don't know. Watch him face. He used to work at college as security man. Yeah. Straight up. When yuh used to come through deh. Yeah. So nobody have people who used to do di bloodclaat, who used to do welding craft. Yeah, man. Yeah. Check mi now, man. True, man, a true. Yeah. Yeah, man. Well, dem give mi a hard time still. Mi know, man, I wish mi go, man, mi a cold sea, man. Sheepy, Denny, weh dem gone, and mi family deh. Cross River. Paulette run, Paulette run, Paulette run shop round deh. Ella, mi know yuh from long time, yuh know, but right now yuh beard dem a rotten. No. Right now yuh beard dem a rotten. Beard dem a come same way go from dat. Just give mi one time. Just give mi some more time. Just hold on. Give mi more time. Dem seh give time. Right now yuh a rotten. I nuh go yah go, I come yah come. Right now yuh a rotten. Loud dat. Like, watch out, watch him face. All right, look deh. I see where we used to see. Boy, him a fox. Boy, him a fox. Dem nuh look like a grey, dem grey. Look like a something wrong wid dem. Yeah, I am. Dem nuh look like a so red. Him a rotten now. A rum bun dem up. Rum bun dem up. Rum, rum, a rum bun dem up. No, I am smoking. I am smoking. And fire catch. And fire catch dem and burn dem up. Yuh smoke two time? A mi one smoke, mi nuh smoke wid people. A mi one smoke, mi smoke. The rest a people dem mouth nuh bun up. Mi nuh care who dem want do. Dem do what dem want to do, I do what I want to did. A fire yuh smoke. Oh, it looks so. Yes. A prevent a wood. Bumboclaat a good wood. Touch mi, prevent a wood. Burn up. Burn up, prevent a wood. And see dem. Yeah. They are those, right? Take mi there, something, man. And him too. I can't left yuh out there, something, man. We just enjoy ourselves. So neither these are they or those are them, yuh know. Yuh go walk around. Hey, Sam. Sure. Yuh go walk. Yeah. Yeah, family. Yuh saw that? Stand up, man. Yeah. These. This one keep in the back basket. Sure, man. Yeah. These are they, are them, are those, eh? All the one, yeah? Him seh him great. I must seh quote nothing greater. Everybody know mi greatness, yuh know. I quote nothing greater. Dem man can't talk about mi greatness, yuh know. 65, mi tell yuh, man. Are the best. When yuh seh this a greater quote not. Dem give basket fi time. The best. Best. A basket, man. Yes. Ah, basket. Ah, mi think seh yuh nuh work this. A basket. So yuh have a family, yuh just a come. Yeah, man. Yeah, about 6 o'clock. Yeah, mi is a, mi is a, yuh see that one, yuh know? Yeah, mi is a, that one, yeah. Mi is a contractor man fi dem. This a this, yeah, this a that, that this. This a nothing. This a man weh a contractor. This a whole man. Contract work and, yes, sir. Contract work and dem work until dem get big. Get broad, yuh know. That's the thing, my brother. We all have to hang around and help each other, yuh know? Yes, no, man. My Max. Now when I realize, I know, when I was talking to him up and the way down, so. Man a 65 round this one. Come here, sir. What you say? Oh, come here, sir. You serious? Yuh don't have to go, man. A my place, yuh know. Yuh don't have to go inna yard, man. Come here, man. If yuh want go inna yard. Man. A my place, yuh know, man. Oh, yuh seh, man. A two this now, one. I said to him, yuh know. No worry yourself. Nah, yuh done so a go on. No, yuh want to be careful. No worry about nothing, man. See, I paint pan out there, no worry. All right, I'm gonna phone now. Bumba. One more one, one. Yeah, man. Jah Jah, mi a tell yuh seh it's so. Yes, I. God good in cat. Daughter. Long time mi a pray, so want to come go down and sell the mic, but mi nuh know fi yard. Yeah, man, the daughter red, man. General place, man. Yeah, man. Yeah, so fi dem, man. Yeah, man, I'm a black man. Star life we live, yeah, so, brother. Yeah, man, the daughter red up there, man. Nice black yuh have, apprentice. Good, yeah, so, brother. Oh, yeah, seh what? Yeah. Dem pon the ends a whole a vibes. Yeah, man. Up there too hot, brother. Man, the apprentice right now, whole a vibe, brother. Right, I get up, man. Hot up there. Yeah, man, it hot up there, brother. Go up there, son. We have a breezy off, man. Yeah, man. Hey, daughter run off a mi hand like. Daughter get dirty up there. Yeah, man. Yeah, man. Nah. So mi left her and one likkle gyal go tree, mi go find. Yes. We are one a different meds now. Good man. Vibes nice still up there, yuh know? Everything done. Everything done. Yeah, man, eh, support look good and everything. Like how it look, good look, mi come see. Yeah. Like how it look. Good look, man. Mi need to talk to you. People dem turn out, yuh know. Yeah, man. People did enough, man. Yeah, man, people turn out, man. Yeah, man. See grave done dig and man, surely, yuh know, grave done dig, yuh know. 9 night a go stick, yuh know. Yuh know, ask the brother. Done and render off already, God, man. Where 9 night a go out pon the road, yuh know? Rona. Rona. Oh, well. Rona, so can't hold people. I, mi a wonder too. All pon the road, dem deh, man. All pon the road and who nuh pon the road over here, so. Yes, brother. Yeah, man. Can't hold, man, the place all green. A when that? Wednesday. And yuh know, everything inna one, yuh know. Candle light, everything inna one. Okay. Okay. Yuh know, candle light never go on, 'cause three foreigner dem did a foreign. Yeah, yeah, we understand. Some daughter and something. So, dem a seh, alright, one package we a do that. Yes, bro. Yeah. Just check in. Yeah. One package. Yeah. That look good, yuh know, candles and out and everybody out. Nice, nice. So beautiful. That look nice. Beautiful, man. So fi hope fi best, yuh know, get no, if a rain. Yeah, I love that, man. Yeah. That a the water, yuh know. Yuh deh, bro. Yeah, man, nice and green, yuh know. Yeah, we like that. Fresh. Green and cool. Yeah. Yeah. Yuh seh body heat, dem woulda kill we up deh so, 'cause from mi seh mi reach deh so, people dem just a baby. Yeah, man. Mi a seh, yuh can feel the body heat dem, brother. To mi general friend, I can't even reason about this. We have to live straight inna the earth, yuh know. Yeah, man. But as mi seh, I'm a general from a long time. Yuh know, from when mi know that youth deh, 1997. How much yuh get that, Zaro? Zaro, yuh can check, check and tell mi, no, man. One of the old veteran, dem just check in the dance deh. And mi and dem man, every man used to step Yallahs, bro. Okay, brother. When Yallahs fully hot. When Yallahs a Yallahs. Fully hot. Yeah, man, and we a do the road like from road to hills. Yuh understand mi? Yeah, man. And I'm not joke about it, brother. And every man drop out. Zaro. Yeah. Memories live on, same way. Come here. Yuh done know. Big up yuhself. Come on. Make it nice. Inna the other world. Yeah, man. No, man. It's a live thing we deh pon, yuh know, brother. Yuh nuh mind a what? The camera catch already. So we can, Zaro. We can come Zaro. out. We can come out, yuh know. No, but we just, I am not photogenic like that. I don't like camera. Yo. Hold on, so we can come out. No, Cat, Cat. No, we can do the Yo, Cat. Oh, so. No, we don't want it. But all that we ask, I'm balance it. Yeah, yo. Mi nah catch a visual. Don't worry about it. Don't worry about it, man. Mi nah catch a visual, man. Yeah, man. All right. And people have to take care of me at times too, yuh know, 'cause mi nuh get, and everybody nuh get the right to put a camera pon mi, yuh know. Cat, use the content. Verbal content, 'cause mi nah put it pon a right. Reason with the brethren. Max, yuh good? Yeah, my people, like, old notorious Zaro that, yuh know. Friends are this and back then. You know. Right now, that look pon the two of we so now, people. And it have to be like this, yuh know. We could have gone the other way to, like, when mi seh the other way, don't get me wrong, yuh know, people, we could have bust people head out a road to, like, some other bad man. And a kill people, yuh know, 'cause we get a whole heap of dem temptation deh too, yuh know. And we seh, no, yuh know, seh, a people a something fi love. So yuh see more sense now fi love more people and more. Yuh see mi a seh? So we just tell uself seh we nah go tek that road, yuh know, we a go tek on the road a love, yuh know. Better way. I look, bredren, from mi know myself till now, people been hate and kill and grudge. So mi seh, why mek we won't try love? Why we won't try love? Yeah, yuh understand mi? Yeah. Everybody a go hate. Like hate about something. Hate and nothing good. Yuh see mi a seh? So yuh haffi look di other way now, bredda. Try love and see weh we can get from it. Weh it pay off to, because we can see seh hate only bring bloodshed, tears and mourning and groaning. All a dem things dem so we have family members. Check it, if it even get natural cause, yuh know, a week and a whole heap a mourning. Same way, yuh understand? Mi can imagine a one hurt a loved one. So mourning, like yuh seh, general. So big thanks to see there and meet there again, bredda. So, yuh know seh, di other day, di man shot mi son. Slicer. Di man cripple, bredda. Yuh see, I know seh, it's a fact, mi a go die. Mara, mi see yuh, Mara, mi see yuh, mi see yuh. Bevin. Oh, Mari, come here. Then yuh never see seh mi mouth a man mouth when yuh see seh something deh pon it. Yuh never see dat? Yeah, man, mi son go out dat. Bredda, mi see yuh mouth nasty, mi nah haffi tell yuh. Yuh never see dat? Tell yuh girl, man. Yuh mouth nasty. Yeah, man. Tell yuh girl seh mouth one white. Yeah, man. Man, so I really, mi and bredrin dem, man, I really like fi show people and a joke bout it, yuh know. And everything weh glitter a gold, yuh know, bredda. Sometime when I see man a road and feel to seh, alright, I don't know, I want to step over and likkle walk over. Yuh don't even know di man background. Lef di man alone and gwaan weh yuh a go, yuh know. Yuh understand mi? 'Cause first thing dat man nah interfere wid yuh. But true yuh see him so humble and look, so yuh tell yuhself seh yuh can escort him, yuh can do everything. Yuh understand mi? Yuh lef di man alone and gwaan weh yuh a go. Yuh never have a plans of going anywhere or doing anything. Yuh did have a plan fi come interfere wid mi. Yuh understand weh mi mean, mi G? So yuh nuh fi judge no man like dat, yuh know. Man see we a walk a road now and a live happy life, and man a go seh, bwoy, dem man deh boasy, dem show off, dem dis, dem dat. No, bredda. Mi been there and mi done dat. Yuh know, yuh understand? Mi face a lot a things, yuh know, so yeah, mi can hold it and hold out on mi own. And live it. My greatest temptation a hungry and sufferation. And mi live out dem deh. Yuh understand mi? So yuh can imagine a man come tell mi seh, "Cat, go and suck yuh mother." And mi a go stab him, kill him, now him gone a prison. Why mi live out worse than dat already? Yuh understand weh mi a seh, mi G? Mi live out worse than dat already. So weh mi a go deh suffer now? Yuh understand mi? Mi just look pon him and laugh. Yuh understand? Mi nah haffi do so, bredda. Dat is so powerful. So yuh a talk bout worse than sufferation. Him nuh worse than sufferation weh mi face. Yuh understand? So mi just tell myself seh, bredda, lef dem things alone, yuh know weh mi a seh? One time too, tribulation a face man, and man ignorant and rough inna demself. If yuh tell mi go suck mi mother hospital a go tek yuh out. Same time. Yuh understand mi, bredda? 'Cause stress deh pon man already, yuh know, man. So yuh know seh, yeah. So yuh know seh man a go deal wid di issue deh so now, yuh know. Mi go a one party and one likkle bwoy seh, "Father Cat, go and suck yuh mother," yuh know. And it come like di crowd waan kill him, yuh know, but at di same time, good man, di crowd didn't do him nothing. 'Cause someday him a go know fi himself. Yuh understand mi? Back again so hard. Yeah, man. Someday di crowd a, di crowd, yuh know, mi seh people waan eat him right when him deh, yuh know, a worst mistake him ever mek dat day inna him life. Brand new time dat night him supposed to have a good evening rest. Yuh see weh mi a seh? Yeah, man, so dem ting dem nuh trouble mi, bredda. Mi face dem ting dem, mi been through dem ting dem, yuh understand mi? Been through hills and valleys. Hills and valleys, bredda. Alright. So mi and my bredda dem a go a hills, yuh know. And mi man deh a plant weed a hills, and mi deh a bloodclaat, mi see this, mi this, and man, remember mi tell dem. And when mi forward down like seh one weekend, mi a go down, di call weh mi get from my phone, it's like every man get broke up. Every man inna di hills get mash up. Police broke up every man. Hey, watch out now. Yuh know seh same day di born a cat. Yuh remember Mud? Oh, yuh mean, alright. Remember Mud? Yuh know seh Mud call mi and seh, "Zaro!" Yeah, that's about 12 o'clock, yuh know. Yeah. Aye, mi and Mud call borderline. Man call mi and seh, "Yo, yuh nuh ready? Mi a go down now." Alright. Yuh see? Yeah. And mi a seh, "Mi soon ready, man." And when di man call mi again and seh, "Yo, mi a go down now," and mi seh, "Mi a forward." I see time mi reach down, reach a Yallahs. Yeah, yuh want to wicked something going on. What yuh mean? Wait, man, a stampede, man. I can't believe it. Stampede. I love him much, but that day, I love him much. Yeah, man, nah. And everything get broken down. Yeah, everything get broken and a youth get broke rib and ankle lick out. Yeah. And I forgot to know, 'cause remember mi tell yuh seh when that happen was mi, I left Portland like di next morning. Tek back miself to East. And mi and a youth name Chaplin. Yuh remember Chaplin? Yes, man. Brown Chaplin, man. All right. Yeah, man. Mi and Chaplin. Where Chaplin now? Inna Florida? Time him tell mi seh him deh up di road. Oh. Yeah. And mi seh, yuh know, I mean, Chaplin haffi a deal wid di issue fi every man now. Get all di goods dem out. Get everything a low. Get dem a low land, 'cause Hills warm, yuh understand mi? And mi seh, God, a night mi haffi a come out a Hills, yuh know. Yeah. 'Cause yuh can't come out early. Night yuh can't come out early, yuh know, God. Night yuh haffi a tek yuhself a come out a Hills. Remember seh, I mean, Tony used to plan together. All right. Yeah, Tony, every man brother-in-law, man. Yeah. Yeah, man, nowadays mi see Tony, yeah. I believe a Windy thing, di man dem show mi Tony. Yeah, I mean, big black boy, big black boy, people, that's still my brother, but a part of life, yuh know. Yeah, man. I know mi tell yuh dem days there. Yeah, yo, mi nuh feel like. Yeah, Mari, all di while mi hear now a tell man seh when dem go home, dem fi tell moms. Mi waan know what happen to mi. A Falkland, mi come hear dat slang deh, yuh know, brother. And a Falkland yuh born? No. A weh yuh born? Freestone. A Falkland yuh grow up? Yeah. So yuh nuh know what mi. Forward round now, yuh seh when mi a go home, tell mom seh. What mi now? Well, I'm serious like that. Serious like that. Oh, man, I forgot tell mi tonight. 'Cause di while mi a go home, man. Peace, man, woulda know. Tell mom seh. Peace, man, what that mean? I want know what it mean tonight. Sorry, sorry. Tell mom seh. Tell moms. Ask Mari. Mari, mi hear wi. So Mari, when yuh go home and seh, weh dat? Yeah, but mi never go home and tell mom seh, 'cause I know mi nuh understand when. So no man never tell yuh seh fi tell mom when yuh go home? Yeah. So yuh nuh nyam mi message? Yeah. So yuh nuh carry out? What kind of message mi a carry go? Yuh tell mom seh mi seh. So weh yuh do? So mom know what mi mean. Then yuh nuh tell him and then him will tell yuh if a something him want or whatever, what it is. Yuh afraid? Mi can't tek a message, brother. So when mi tell yuh seh go tell mom seh, weh yuh do wid it? Mi tell mom seh Mari seh. And weh mom seh? Mom seh, okay. Rum and boom. Rum and boom, yuh know. Tell mom seh, man, him seh cat seh, mi seh. Yeah. Ask mi weh yuh mean. Mi seh, no. Yeah, yeah. Yeah. Tell yuh mom seh, mi seh. Mi know it can mean. Mi know it. Yeah. Tell a man seh, tell mom seh, that's party, yuh know, di man a deal wid it. First man tell such man dat him go home go broke war him malice, him man all now, yuh know. Ah, no. Alright, bungle. But mi a likkle baby dat man. Yeah. Tell mom seh. A part of life, man. Yuh know. Mi tell myself seh, can't be good and happy. Tell moms to be good and happy. Weh dat wrong? Wrong wid dat? I can't morning or evening, it means. Or yuh love moms. But it can mean something else too. Then why else it can want suck her? Why else it can mean? Either yuh love her or tell her happy day or be good. Before mi start look jealous, man, see? And yuh tell mi fi go tell my woman something. Mi deh be a woman or something. Inna what? Weh yuh can terms as? Any likkle thing terms. Yuh can't term who as nothing. Yuh haffi just go home and tell mom seh mi seh. So di bredda, weh him vex wid di next man? Him nuh know weh mi mean. So that's why him vex. Him tek it wrong way. Yeah, yeah. Him nuh know weh mi mean. Can't mean anything. Weh mi mean? Ah, no, mi still ask. Tell mom seh. Yeah, weh it mean? If yuh and mi woman inna business, and mi hear yuh seh dat. See? Oh, yuh a go know if mi and yuh woman inna business. So mi must have woman inna business fi yuh tell mi. No, no. Yuh haffi mi woman inna business when yuh tell mi so. No. Cause mi nuh know weh yuh mean. If mi waan find out weh yuh mean, that's why mi a tell yuh seh. No, just. Either of who. So fi yuh woman dat. Mi nuh know weh mi. No, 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 no. Dem don't know what dem don't want to do. Seh Gideon, I know what I mean. Gideon, come back, Gideon. Come back. Mi a go home, dat a puzzle, yuh know. Only somebody tell mi seh a while ago. Weh mi a tell man seh when mi go home now? Seh Mari, seh. Mi nah carry home dat message. Mi a tell her nuh. But mi nuh keep it, mi carry home. Mi nuh keep it, 'cause mi and man inna business, mi hear seh. Mi need fi tell man seh, yuh see, mi nuh keep it. Mi carry home. Mi tell man. 'Cause him coulda see man and ask her, seh, "Yuh get a message?" Yuh get a message. Mi carry it home, bredda. Mi tell man seh, yuh see. Yeah, yeah. So if yuh go home and yuh moms, mi tell moms, seh, "Yuh see yuh moms a laugh straight." Yuh nah ask moms weh mean. No, no. Well, if him waan tell mi, mi will ask him. Yes, mi will ask him weh mean. 'Cause mi still nuh know, yuh know, but mi just carry di message. So if moms waan tell mi weh mean, it's up to her. Anything him tell mi, mi run with it. Mi a go home and tell mi, go tell my mom. Weh yuh a go do? Broke fight. With who? With yuh moms when yuh go home? Dat a one bun a code. Yeah, yuh nuh tell yuh mom broke fight with yuh moms when yuh go home. Bout what? Something like what? No, no, I do better. So, oh, yuh a go see we a do. We a do. Weh yuh a go fight? So yuh go tell mi seh mi tell mi woman seh good evening or good night or something. Then no can be good night. Yuh a go tell mi bout. Something a what? How mi hurt yuh so? So yuh know what a what? Tell mi a what then, man. Anytime yuh a go home later, mi a make sure tell yuh. I want yuh call. Yeah, tell him, tell her, tell man. Yeah, yeah. 'Cause mi waan know di meaning of it. Yeah, man coulda know yuh. Man coulda know yuh. Dem a chat know. Dat mean seh dem a gwaan wid something. Man coulda know. Dat mean seh dem a gwaan wid something behind my black. Yeah, yeah. Well, yuh don't know. Sound like he's a very jealous man.